Podczas naszej podróży do Wenecji w kwietniu 2024 roku odwiedziliśmy również Bazylikę Świętego Marka i to ona będzie głównym tematem dzisiejszego odcinka. Katedra w Wenecji, ozdobiona mnóstwem kopół i ponad 8000 m2 olśniewających mozaik, pozostawia niezatarty ślad na każdym, kto ją ogląda. Zbudowana w IX wieku, została stworzona, aby uczcić szczątki świętego Marka, które zostały sprytnie przetransportowane przez weneckich kupców z Egiptu i ukryte w beczce tłuszczu wieprzowego. Po zniszczeniu oryginalnej konstrukcji przez pożar w 932 roku, Wenecja podjęła się rekonstrukcji, która odzwierciedlała jej różnorodne wpływy kulturowe, z kopułami w stylu bizantyjskim, układem w formie krzyża greckiego i ścianami elegancko ozdobionymi marmurem pochodzącym z Syrii, Egiptu i Palestyny. Co ciekawe, ten okazały kościół służył jako prywatna kaplica Doży. Status katedry weneckiej uzyskał dopiero w 1807 roku, po upadku republiki, zastępując tym samym znacznie mniej imponującą bazylikę San Pietro in Castello. Fasada Bazyliki Świętego Marka faluje i wznosi się jak fala, ozdobiona 5 zagłębionymi portalami zwieńczonymi promiennymi mozaikami i misternymi kamiennymi łukami. Jej piękno jest szczególnie uderzające tuż przed zmierzchem, gdy ostatnie promienie słońca oświetlają złote mozaiki ognistym blaskiem. Najstarsza mozaika na fasadzie, stworzona około 1270 roku, znajduje się w lunecie na najbardziej wysuniętym na lewo portalem. Ilustruje ona ciało świętego Marka przyniesione do bazyliki po jego kradzieży. Motyw ten odzwierciedlają 3 dodatkowe lunety, w tym te z 1660 roku, znajdujące się nad drugim portalem od prawej, które przedstawiają urzędników w turbanach, wycofujących się z kosza zawierającego szczątki świętego. Majestatyczne wejście prowadzi przez centralny portal, obramowany ozdobnym potrójnym łukiem, wspartym na kolumnach z egipskiego fioletowego porfiru i ozdobiony misternymi kamiennymi płaskorzeźbami, wykonanymi między XIII a XIV wiekiem. Po pierwszym zetknięciu z okazałymi mozaikami sufitowymi bazyliki nie sposób mrugnąć ze zdumienia. Wiele z tych dzieł sztuki zostało wykonanych z 24-karatowego złota przyklejonego do odwrotnej strony szkła, symbolizującego niebiańskie oświetlenie. Tuż za przedsionkiem znajdują się jedne z najstarszych mozaik bazyliki, postacie apostołów obok Madonny, które czujnie czuwały nad głównym wejściem przez ponad 950 lat. Wewnątrz kościoła 3 pozłacane kopuły rywalizują o Twoje spojrzenie. Zamierzona narracja rozwija się od ołtarza w kierunku wejścia. W ten sposób to, co wydaje się Twoją pierwszą kopułą pięćdziesiątnicy, w rzeczywistości kończy tę wizualną podróż. Tutaj gołąb, reprezentujący Ducha Świętego, zstępuje w płomieniach na krąg świętych. Następnie wznosi się centralna kopuła w niebo wstąpienia z XIII wieku, gdzie aniołowie wirują wśród postaci Chrystusa, gdy unosi się On pośród tła gwiazd. Kopuła proroków ukazuje swoje najdrobniejsze szczegóły, gdy patrzy się na nią zza głównego ołtarza, w
którym znajduje się skromny sarkofag świętego Marka. Jednak wielu zwiedzających chętnie wydaje 2 euro, aby wejść do tej świętej przestrzeni. Przede wszystkim po to, aby ujrzeć wspaniały Pala d'Oro, złoty ołtarz ozdobiony zdumiewającą liczbą 2000 kamieni szlachetnych, w tym szmaragdów, ametystów, szafirów, rubinów i pereł. Jednak to właśnie w tym ekranie można znaleźć jego najcenniejsze skarby. Biblijne figury wykonane w żywej technice cloisonne, projekt zainicjowany w Konstantynopolu około 976 roku naszej ery, a następnie udoskonalony przez weneckich rzemieślników w roku 1209. Ci emaliowani święci charakteryzują się dzikimi brodami i szeroko otwartymi oczami utkwionymi w samym Jezusie. W Tesoro znajduje się szereg świętych relikwii i skarbów zdobytych podczas wypraw krzyżowych, a dodatkowe artefakty można znaleźć w muzeum na piętrze, do którego można wejść przez przedsionek. Wśród jego godnych uwagi eksponatów znajduje się kwadryga świętego Marka, znana również kwadrygą triumfalną. Ten niezwykły zespół 4 brązowych koni został przejęty z Konstantynopola, a następnie przewieziony do Paryża przez Napoleona, zanim powrócił na należne mu miejsce w bazylice. Oryginalne posągi znajdują się obecnie w środku, jednak przejście prowadzi do ich pierwotnej lokalizacji na Loggia dei Cavalli, gdzie repliki tych wspaniałych rumaków zdobią balkon z widokiem na Piazza San Marco. Odwiedzający muszą ubierać się skromnie, upewniając się, że kolana i ramiona są zakryte, i muszą zostawić duże torby w przechowalni bagażu, znajdującym się tuż za rogiem. Osoby pragnące jedynie uczestniczyć w modlitwie lub mszy mogą wejść przez Porta dei Fiori po północnej stronie kościoła. To tyle, ile udało mi się wynaleźć na temat Bazyliki Świętego Marka. My byliśmy nią zachwyceni i jestem pewna, że Wy również będziecie. A znacie legendę o świętym Marku? No to posłuchajcie. Ze słynną bazyliką świętego Marka wiąże się znana opowieść. Około roku 60 naszej ery, gdy region, który jest obecnie Wenecją, był jedynie błotnistym bagnem, święty Marek poczuł się zdezorientowany, żeglując po lagunie. W tym momencie ukazał mu się anioł, witając go słowami: Pax tibi, Marce Evangelista meus, i poprowadził go właściwą ścieżką. Ten boski posłaniec przepowiedział również ewangeliście, że jego szczątki zostaną ostatecznie pochowane na tych wyspach. Historycznie rzecz biorąc, święty Marek poniósł śmierć męczeńską w Egipcie podczas szerzenia Ewangelii i został pochowany w Aleksandrii, gdzie piastował urząd biskupa. Ta opowieść zmieniła się w IX wieku, kiedy dwaj kupcy, Rusticus i Bonus, spełnili proroctwo, udając się do Aleksandrii z zamiarem przywłaszczenia sobie szczątków świętego. W tym czasie święty Teodor był czczony jako patron Wenecji, a jego relikwie znajdowały się w Konstantynopolu. W związku z tym obywatele Wenecji starali się ustanowić własnego świętego patrona, który chroniłby ich miasto bezpośrednio z jego granic. Zagadka kradzieży relikwii świętego Marka Ewangelisty trwa do dziś. Przeważająca narracja sugeruje, że strażnicy Aleksandrii oskarżyli lokalnego monarchę o naruszenie szczątków świętego Marka, a następnie zmówili się z weneckimi kupcami, by ułatwić kradzież. Aby uniknąć kontroli celnych,
Kupcy ci sprytnie ukryli ciało pod wieprzowiną, przedmiotem zakazanym muzułmanom do dotykania, zgodnie z ich prawami religijnymi. Alternatywna hipoteza zakłada, że doża Wenecji poszukiwał ciała świętego Marka w celach politycznych, a agenci Rusticus i Bonus podszywali się pod kupców, aby wykonać ten plan. Niezależnie od tego, która wersja jest prawdziwa, szczątki świętego Marka ostatecznie trafiły do Wenecji, gdzie został wyznaczony na patrona miasta. W 832 roku zbudowano na jego cześć dedykowane miejsce pochówku. Kościół ten uległ jednak zniszczeniu w pożarze, który wybuchł w 976 roku obok Pałacu Dożów. Później w latach 1063-1094 został odbudowany i podniesiony do rangi bazyliki. I jeszcze trochę na temat Wenecji, tego czarującego miasta położonego w lagunie, które jest powszechnie znane z tętniących życiem obchodów karnawału i misternych masek, kultowych gondoli, majestatycznego pałacu Dożów, słynnego festiwalu filmowego i gwarnego placu Świętego Marka. Przyjrzyjmy się bliżej temu niezwykłemu miastu, które przez stulecia znosiło rytmiczny wzrost i upadek Morza Adriatyckiego. W średniowieczu Wenecja stała się potężną potęgą, która stanowiła zagrożenie dla różnych narodów europejskich. Przed erą znaczących eksploracji geograficznych dominowała w międzynarodowym handlu morskim. Wszystkie towary przybywające do Europy ze wschodu musiały przejść przez weneckich urzędników celnych. Miasto to niewątpliwie należało do najbogatszych republik Włoch, co wzbudzało zazdrość nie tylko ze strony sąsiednich państw na Półwyspie Apenińskim, ale także innych krajów, które chciały zobaczyć jego upadek. Dopiero podboje Napoleona pod koniec XVIII wieku sprawiły, że Wenecja stanęła w obliczu takiego upadku. Jednakże nawet w tych burzliwych czasach zachowało swoją charakterystyczną wspaniałość, cechę, która sprawiła, że Włosi z sympatią nazywają je La Serenissima. Wbrew powszechnemu przekonaniu, Wenecja nie należy do epoki średniowiecza. Jej powstanie datuje się na 452 rok naszej ery, co oznacza, że była ostatnim miastem Cesarstwa Rzymskiego. W tym okresie znaczny napływ imigrantów szukał schronienia w trudnym i bagiennym terenie otaczającym lagunę, uciekając przed nadciągającymi Hunami ze wschodu. Wiek później, w 568 roku, rozegrał się podobny scenariusz. Tym razem to Longobardowie dokonali inwazji, pustosząc to, co pozostało z niegdyś potężnego Cesarstwa Rzymskiego. Plemię Wenetii, które dało nazwę zarówno regionowi Veneto, jak i samemu miastu, nie pochodziło z Italii i nie było zaliczane do ludów italskich. Uważa się, że ta grupa illyryjska wyemigrowała z Europy Środkowej na tereny dzisiejszej Italii około roku 950 przed naszą erą. Herodot zauważył, że ich ziemie przodków znajdowały się na stepach Europy Wschodniej, podczas gdy Liwiusz zasugerował, że przybyli do północnej Italii wraz z Trojanami dowodzonymi przez Antenora. Zakładanie osad na wyspach miało duże znaczenie strategiczne. Wenecja powstała w szczególnie burzliwej epoce, charakteryzującej się powstaniem średniowiecznych państw z pozostałości Cesarstwa Zachodniego. Jedną ze znaczących zalet zamieszkania na tych wysepkach była wyraźna widoczność, jaką zapewniały one potencjalnym najeźdźcom. Każdy napastnik musiałby przepłynąć przez wody laguny, aby dotrzeć do miasta. Przykładem tego był 810 rok, kiedy siły Karola Wielkiego próbowały przejąć kontrolę nad powstającym miastem. Podczas tego ataku
Miejscowi mieszkańcy sprytnie usunęli drewniane słupy, które służyły jako znaczniki na płytkich wodach. Ciągły odpływ i przypływ wody stanowił zagrożenie dla Wenecji, ponieważ osadzał piasek w lagunie i zmieniał jej podwodny krajobraz, w wyniku czego statki Karola Wielkiego zostały uwięzione i stały się podatne na ataki przygotowanych Wenecjan. Początkowo Wenecjanie utrzymywali polityczne powiązania z Bizancjum i byli rządzeni przez lokalne władze aż do VII wieku. Wraz ze wzrostem populacji, napędzanym przez umacnianie się wpływów Longobardów we wschodniej Italii, władza Rawenny zaczęła słabnąć. Ta zmiana pozwoliła Wenecjanom wybrać własnego przywódcę, znanego jako Doża, termin pochodzący od łacińskiego dux, oznaczającego przywódcę. Inauguracyjnie wybory Doży odbyły się w 697 roku. Chociaż stanowisko to było dożywotnie, nie było ono przekazywane w liniach dziedzicznych. Na dzisiaj to tyle o Wenecji i Bazylice Świętego Marka. Resztę informacji przedstawiłam Wam w innych odcinkach, zatytułowanych Wenecja i które znajdziecie na moim kanale. Ja się z Wami już dzisiaj pożegnam. Mam nadzieję, że fakty, które Wam przedstawiam, choć trochę ugaszą Waszą ciekawość na temat tego cudownego miasta, jakim jest Wenecja. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. I jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam!